Allah kumpulkan kita dalam keadaan sehat wal afiah. Inilah yang dikatakan bimahdil fadli wal minnah, murni karunia anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yang ada di hadapan kita ini adalah anugerah dari Allah. Hujan ini anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, kawalah kita ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang bakal dibawa mati berataan. Apa yang pertama, Bib? Salat. As-salatu liwaqtiha. Salat tepat pada waktunya. Sembahyang. Sembahyang. Ya salat. Maghrib tiga rakaat. Isya empat rakaat. Subuh dua. Asar empat. Duhur empat. Di sini duhur berapa rakaat? Masuknya jauh. Jalannya rusak. Jar panitia, parak lah masuk, parak deh, kada bisa berhitung jalan. Padahalnya parak dari muka sana jauh banar. Masuk mana manusianya kadada jalan ini. Ya kan? Ha, ha, yalah. Salat itu yang dibawa mati. Bukan harta, bukan duit. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan pernah merubah keadaan satu kaum terkecuali kita seorang nang merubahnya. Dan Allah kada mandang rupa kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala kada mandang rupa kita. Biar bungas, mati jua. Bungas, tapi pangantutan. Ya, manusia ni kaitu pang, serba salah dah. Ya kah? Ada nang bungas, kada kawa anu sedikit, berdiri sedikit pangantut, tut, ya. Tapi bungas, tapi pangantutan. Bah, kantutnya beban pulang, heh. Ada nang kurus awak, makan tiga piring habis. Ada itu. Di mana, Beb? Di kampung sini, Bang. Di kampung apa ngarannya? Sungai Punggu. Sungai Punggu. Yalah, kurus banar awak, tiga piring makan habis. Di mana, Beb? Sungai Punggu. Ya kan? Ada, ada. Ada nang lamak banar awak, makan sedikit banar. Ini tuh, Bang. Ya, kada dipandang. Sugih pang, Beb, mati. Sugih, mati. Apalagi miskin. Begini. Begininya, eh. Jangan tertawa tamparnya. Wah, Pak. Sugih kah miskin kah mati jua berataan. Ya, tapi munnya sugih dan miskin mati beda. Kenapa, Bib? Amunnya sugih mati, malaikat banyak menakuni. Nya sugih, duitnya banyak. Amunnya miskin, mati, malaikat koler menakuni. Nya kada bisi napa-napa jua. Pas ditakuni malaikat, "Bisi napa ikam?" "Kadada," kata jar. Nang miskin tadi mati. Takuni malaikat, "Bisi napa ikam?" "Kadada," kata. "Rumah pang diinjami urang," kata, lagi hidup ya. Ya kah, kendaraan pang kadada, sepeda ontel gin wayah-wayah minjam nang tetangga, wayah-wayah dibari, wayah-wayah kada jua, kata jar. Jar malaikat nih mengalihi ja, menakuni jar. Baik masuk surga jar. Nah, dah. Sugih, badudi masuk surga. Nah, miskin, badulu. Makanya ulun doakan buhan Sungai Punggu nih, mudahan miskin berataan. Kada tahu, eh. Tapi badahulu. Eh, kenapa, Bib? Nabi Sulaiman tuh, Pak, sugih. Nabi Sulaiman sugih. Batu kerikil ni nah di muka rumah Nabi Sulaiman dari emas, sama kaya rumah ulun. Munnya percaya bungul. Ya kan? Bah, bah. Pendudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Kenapa, Bib? Sugih. Kan? Jadi harta itu bukan jaminan masuk surga. Kada. Makanya Nabi ketika hendak meninggal dunia, yang dicari umatnya. Kada ada mikirkan urusan dunia Nabi. Adalah gunung dah dijadikan emas kada tulak Nabi. Gunung dah dijadikan emas kada tulak Nabi. Bebe. Yalah. وراودته الجبال الصم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم. Drum band bebunyi. Yalah. وراودته الجبال الصم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم. Gunung hendak dijadikan emas, ditolak Nabi. Kenapa, Bib? Tidak ada dunia dalam kehidupan Rasulullah. Maka jangan heran kalau Nabi mengatakan, "Aku lahir dalam keadaan bersih, aku ingin kembali kepada Allah dalam keadaan bersih. Aku lahir tidak membawa harta, aku ingin kembali kepada Allah pun kada membawa harta," kata Nabi. Oh, Nabi nang meninggal dunia yang dicari kita, boy, umatnya. Nang nganga-ngangaan ini nah. Yang dicari. Eh, bujuran. Bapak. Yang tahu tampar jua. Eh, bujuran. Nabi handak meninggal, yang dicari umatnya. Aina ummati? Aina ummati? Aina ummati as-shalah? Mana umatku? Salat, jar sidin. Tuh Nabi, amunnya kita handak meninggal, yang dicari anak. Jar abahnya tadi, "Kiaukan si Udin, ya. Kiaukan si Ali, si Atul, kiaukan jua lakasi basini," jar. "Inggih, Bah, hadangi setumat lalu kiau," jar. "Inggih." Lalu menyahut saikung, "Ni, Bah, anak pian sudah takumpul berataan." "Inggih, nak ai. Abah ni, nak ai, kada lawas lagi meninggal. Kenapa abah bapesan aja lawan ikam, nak lah, berataan ini nah, anakku nah." "Inggih, kenapa, Bah?" "Itu, nak ai, di muka rumah ada tanah 4 hektar, nak ai. Tolongiakan ja abah, kena jangan dijual, nak lah, minta tolong." "Inggih, Bah ai," jar. "Ada lagi toko, nak ai, tiga buah pintu tu bagus-bagus, nak ai. Itu jangan dijual ja nah, minta tolong abah." "Inggih, Bah ai." "Mobil ada, nak ai, dua, Alfamart, Alfamart, jar. Alphard." Jangan tatalak dah, Bah ai. "Alphard lawan Pajero, Bah, anu, nak ai, jangan jua dijual, nak lah, minta tolong abah." "Inggih, Bah ai." "Kenapa jadi jangan dijual, Bah?" "Itu lain ampun abah, nak ai, ampun orang." Jangan tetawa. Bakalahi kah? Bapak. Nah, nah. Yalah, itu kita. Itu kita. Tapi punya Nabi lain. Nah, makanya yang dibawa mati itu napa, Bib? Baju nang pian pakai nang harat-harat ini nah, amunnya meninggal diganti dengan kain kapan. Diganti dengan kain kapan. Berapa, Bib? 1,5 meter mun kurus. 3 meter nang lamak. Munnya nang lamak dijulung nang 1,5 meter, kada muat. Pusatnya kelihatan. Kada mau. Bapak. Yalah, makanya jangan sombong jadi orang, jangan bebiragah jadi orang. Kada usah. Ya kah? Sudah miskin sombong pulang. Baik mati ranai. Ya, sugih sombong lumayan duitnya banyak. Tapi kada anu jua baik, gasan apa sombong? Jadi habib, kiai, ustad, alim, pintar, sombong. Bah, parai. Parai. Baik nang kaya itu tadi kai nah. Nah, kopiah miring-miring sidin. Kebanyakan pikiran. Bapak. Kada usah sombong, kenapa sombong? Kata Nabi, "La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir." Tidak bakal masuk surga siapa mati. Siapapun manusianya, ya, mun di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apapun, sombong masuk surga. Ingatakan, Bong ai, Bong. Kada boleh, Bong ai. Paham kah? Ya, jadi ustad kah, jadi kiai kah, jadi ulama kah? Ini mentang-mentang dituhakan orang di kampung, diundang orang miskin, pina ngalih banar diundang. Kada mau datang, amplopnya sedikit. Mun surang sugih maundang, laju banar datang, bongol banar hidup. Ada dasar bujur, lu madahi ja. Madahi ja. Bapak, bujur kada? Bujur, jangan sombong. Ilmu ni titipan dari Allah. Kalau pina dicabut banar, habis. Nah, ini munnya orang sugih maundang laju banar, mun orang miskin maundang bapikir banar datang, alasan nang sakit parut, nang nini, macam-macam. Munnya orang bamobil-mobil nang harat-harat manelponi, laju banar datang. Apa nang kaya itu? Jangan tatawa. Dan kita panjang umur barataan. Bapak, ya, gasan apa hidup, Pak? Apa hidup munnya kada sholat, gasan apa? Masjid bagus-bagus wahini, Pak, langgar bagus-bagus, buai. Nang sembahyang kadada. Ada nang baduaan ni sembahyang, kaum lawan bininya. Munnya bininya kada kawa, kaumnya sorangan. Tengah mati kaum. Lima kali bang kada sing datangan. Tuh kemana tuh, Bu? Bu, kemana, Bu? Hei, Bu, hei. Bu. Dahan beheraan. Al-Fatihah. Ya kan? Bapang, ya, masjid bagus-bagus, langgar bagus-bagus, nang sembahyang kadada. Ada kada nang kaitu? Ada. Di mana, Bib? Sungai Pungguh. Ada saran bujur madahi ja, madahi, madahi, madahi. Ya kah? Madahi. Beh, pang, ulun beb, pang, babampar. Oh ya, ya, yang duduk kana. Asal jangan batiharap. Itu burut itu. Ya kah? Kada ingat lagi napa tadi? Ya kan? Bapang, ya lah. Sombong, sanapa? Kada sembahyang, sanapa jua. Ya kah? Lima kali bang kaum kada sing datangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Melihat ke belakang, orang kadada, bang pulang kaum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, itu lumayan bangnya kaya itu, Pak. Tabagus sedikit. Apalagi yang kaya ulun nih, ulun nih, Pak, juara dua dulu. Lomba bang, bujuran. Ya kah? Bah, makanya ulun kadang-kadang manyabang tuh orang-orang banyak nang menangis berataan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Juara dua. Nggih, pesertanya betigaan ja. Nang dua garing kada datang, ya ulun sorangan ja. Makanya ulun menang sorangan. Nah, enggak. Ya lah. Nah, warisan pian tuh lain harta, lain rumah, lain. Lain mobil, lain. Warisan pian tuh napa, Bib? Langgar masjid, tuh warisan pian tuh. Cuma langgar masjid jangan dijual. Kena batulisan dijual, disuruh Habib jar. Bahapal neh. Ya, itu yang dibawa mati tuh, ibadah pian. Nah, makanya napa, Bib, ujar Nabi, tiga yang paling berharga di muka bumi ini. Nang pertama tuh napa, Bib? Kasih sayang. Supaya disayangi Allah napa, Bib? Fattabi'uni, ikuti aku, kata Nabi. Yuhbibkumullah, supaya kalian disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa supaya disayang Allah, Bib? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Seandainya penduduk negeri ini beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan turunkan keberkahan kepada langit dan bumi. Kayapa handak berkah langit dan bumi amunnya penduduknya kada sembahyang? Ada nang mendengarkan ceramah main HP aja gawian. Siapa, Bib? Ya di muka nih. Bapang. Ambah, kada kawa. Bulik ke rumah takuni laki, napa jar Habib tadi? Kada tahu aku. Mbah, Pak. Ya lah. Ini. Ada ngalih-ngalih. Sayangi itu Allah, sayangi Nabi. Supaya napa? Pian disayangi Allah, pian disayangi Nabi. Tolong tu Allah, tolong tu Nabi, supaya pian ditolong oleh Allah, supaya pian ditolong oleh Rasulullah. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya kah? Ikuti agamanya Allah supaya pian disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, apa nang kaya itu? Ya kah? Han. Siapa menolong kita kelak di akhirat munnya kada Nabi? Ya kah? Syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang belumuran dosa maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni, Pak, manusia banyak banar dosa. Yang dilihat dosa, bejalan ke tempat yang kada baik, tempat dosa. Mana? Warung jablay. Sudah tuha, giginya tinggal dua, warung jablay saban malam. Ada nang gitu. Di mana, Beb? Sungai Pungguh nih. Ulun kada tahu lah, ulun bahapal aja lah. Ulun bahapal aja. Jadi munnya ada yang sarik berarti merasa. Sudah tuha, nah mikirkan lagi lawan akhirat. Ngadu ayam, main judi, judi slot tuh. Rame banar nang kaya itu. Makan tuh judi itu, habiskan berataan pian. Lihati aja harta pian. Habis berataan, lihati aja. Hancur harta pian, keluarga pian hancur, harta pian habis berataan. Lihati aja nang kaya itu. Silakan aja gawi pian. Bapak ulun madahi aja. Madahi. Anak siapa ini? Eh, Tul, duduk. Duduk. Ini munnya mula anak kada babacaan ya kaya ini dah. Orang ceramah ke sana kemari. Bapak. Ambah, pang. Makanya jalan apa, Bib? Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kenalkan dirinya munnya handak kenal lawan Tuhan. Mun sorang ja kada kenal kaya apa? Sudah tahu orang ini banyak dosa begini, Bib. Makanya, Bu, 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 Bu. Pian munnya bisi laki, katuju bejudi slot, Main judi online ketuju, ngadu ayam ketuju, melempok. Ya. Lempok lem sandal tuh diisap, bungul pada sandal. Ya kan? Ngadu ayam ketuju, mun ada laki pian kaya ini, timbai ja buai ke sungai. Cari ja hurupannya. Bangalihi banar ja. Kita hidup handak bahagia dunia akhirat, bujur kada? Bujur kada? Handak bahagia dunia akhirat, jangan dikotori dengan hal-hal yang kada baik. Ulun yakin pian paham aja, ini baik, ini kada. Paham aja, cuma kenapa masih digawi? Mun sudah tahu nang kada baik. Jangan salahkan Allah mun yang meninggal su'ul khatimah, kada husnul khatimah, kada, su'ul khatimah. Napa cengang? Bapak. Ai, bujur jua. Yalah. Makanya perhatiakan bujur-bujur hidup ni ojo sakarepe dewe. Paham bahasa Jawa? Ojo sakarepe dewe. Kata orang Madura itu, jak ngelak karepe dibi. Kata orang Madura, jak ngelak karepe dibi, pada itunya dia. Bangke bujuran. Gasan apa hidup di dunia? Al-Imam Ahmad bin Hanbal beliau mengatakan, "Ad-dunya darul amal." Ad-dunya darul amal. Paham lah, Kai? Derepan. Ya kan? Ad-dunya darul amal, wal akhirah darul jaza. Dunia tempatnya untuk beramal, berbuat baik, berbuat kebagusan, tempatnya kasih sayang, ruhama'u bainahum, kasih sayang satu dengan yang lain, tetangga lawan tetangga kasih sayangan. Nah, bagus. Gara-gara urusan partai bakalahian, urusan ini bakalahian, nang ading milih ini, nang kakak milih itu, bakalahian, bungul banar. Nang nyaman orang, nang sugih orang, surang napa? Parai. Bakalahian, gasan napa? Pian milih siapa, silakan, siapa, cucuk aja berataan, kada apa-apa jua. Mati berataan. Mbah pang napa diributakan? Ya kah? Makanya ulun bae urusan partai-partai ini paling kada ketuju tuh pang. Partai-partai ini paling kada ketuju. Nyaman eceran. Jangan tetawa, Beb, tampar nih. Ketulahannya. Bapak. Mbah, Bang. Ulun bae, Bah, pian kada pang munnya sombong minta maaf ja. Samalam ada orang ke rumah ulun, "Beb, handak jadi gubernur kah?" "Koler," jar ulun. Kada level. Bupati pang, Beb. Mah. Maginnya ai. Bapang nah, Beb, wali kota. Magin. Ah, koler. Bah, kena tuh. Bapak, lurah pang, Beb, bah. Camat, bah. RT, maginnya ai. Pangkat paling rendah di dunia tuh RT. Kada ada lagi rendah pada RT dah. Kada ada potongan lalu. Mbah pang, ulun bae handak sebuting ja. Napa, Bib? Presiden. Nah, itu ja. Sebuting ja handak presiden. Ulun bae bejanji dah, insya Allah ulun kena menggantikan Prabowo. Habis ini ulun menggantikan Prabowo. Munnya ulun jadi presiden, insya Allah, ya kah, Sungai Punggu ulun ulahkan jalan tol sampai ke Madinah. Ya, munnya percaya, sabab bakampungan bungul berataan. Bapa maulah jalan tol. Naik pesawat 9 jam ke Jeddah, ke Saudi itu, tahu kah? Lucut burit duduk. Apalagi bu jalan tol. Mana percaya? Ya kan? Dahan mulakan ke Mekah berataan. Bayar. Bayar. Amin, amin, bayar kada. Kada mau. Ulun 9 hari lagi nih tulak, tanggal 1 Desember tulak, insya Allah. Buat jamaah umroh. Bapang, hanyar semalam datang dari Singapura, Malaysia, Batam. Di Batam tuh ada anaknya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Tahun dulu ulun ke Thailand, Singapura, Malaysia, Thailand. Thailand tuh ada Syekh Husin. Syekh Husin tuh cicitnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Han, kalau kena bulan Februari, ulun ke Mesir, Hadramut, Oman, umroh. Bulan Februari, han, Januari istirahat, Februari berangkat. Nah, kena bulan April ke Singapura, ke Cina. Nah, apa kada di Cina, Bib? Mendatangi Jet Li lawan Jackie Chan. Kada mau. Ziarah. Ziarah ke mana, Bib? Di Cina itu ada sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas. Di Cina sahabat Nabi ada di sana. Kena bulan April berangkat. Kena ulun julungi nomor HP pian. Han, tulakan umroh. Berapa harga umroh, Bib? Insya Allah bulan Agustus, kena 8 bulan lagi ada promo umroh 30 juta, 16 hari lawan ulun berangkatnya langsung. 30 juta. Nah, munnya ini kadada bonus lagi. Kenapa? Nah, karena Agustus tuh ada ulang tahun anu nih pesawat. Tahu lah pesawat yang bisa terbang tuh. Itu pesawat anunya. Lah, nah bulan ini sementaranya harganya normal 36 juta 500. Kena bulan Februari berangkat 36 juta, 16 hari, hotelnya 100 meter di Madinah, 200 meter di Makkah. Amunnya parak lagi guring di masjid. Ada yang betakon, "Bib, 30 juta aja kawa lah, Bib?" Kawa. Mun saat ini kawa 30 juta. Berangkatnya naik pesawat, buliknya bejukung. Kenyamanan muha. Bapak, yalah. Ada. Ada kawa, eh. Ayo ha, niatakan jadi hati pian, insya Allah ulun yakin pian ni pasti ada duit berataan. Pasti, munnya kada kaya apa nukar baras. Nah, bah, Bang, ya kah? Tabung duitnya, sisihkan. Tuh, ziarah ke makam Nabi. Itu supaya kenapa? Pian dicintai Allah, dicintai Nabi. Sanapa duit? Harta kada dibawa mati jua, duit kada dibawa mati. Amunnya kada ada duit, mati jua, eh. Mbah pang, ya kah? Kada ada. Pian munnya taat ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin hati pian, insya Allah jalan pian akan nyaman. Kemana, Bib? Ke surga. Ini munnya hidup nang kaya itu aja, kaya apa? Menjinit, ngadu ayam. Sembahyang mau, menjinit mau jua. Sembahyang mau, mendiri urang mau jua. Mendiri urang ke sana kemari, bejilbab bekopiah haji tapi mendiri urang, mengadu domba katuju banar, fitnah urang ke sana kemari, menghina urang katuju. Urang mana, Bib? Sungai Tabuk. Lain sini. Kaek sudah tuha. Mbah, Bang, sanapa pakaian pian yang bagus abaya nintu? Nang harga 270. Nya standar tu, Pak, ai. Abaya tu nang 270 standar tu. Makanya munnya bisi bini nang bungas modal, eh. Eh, bujur. Nganga-nganga aja gawian. Iyalah, cinta tu penuh dengan pengorbanan, kada kawa. Ya kah? Makanya babnya nang kedua nang bab cinta. Tiga yang paling berharga. Nang pertama kasih sayang, nang kedua cinta. Cinta tu penuh dengan pengorbanan. Berani mengatakan cinta, harus berani berkorban. Yalah. Hui. Hui. Sweet pit pit. Parai. Ini babini tapi kada wani menukarakan bini, belanjai bini, kada usah bini paraya. Dasar bujur jua. Ya kaya apa? Berarti bini guru, bini Habib. Bungas-bungas. Kenapa? Dimodali. Bini piannya, dimaras deh. Bini pian, ya Allah, kurisaan berataan. Pupur baras dimakan. Bang, Bang. Yalah, Bo, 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 ulun betakon lawan pian, Bo, betakon, betakon. Nyaringi pulang. Eh, Ding, kalau pina diguguri nyiur, Ding. Baalih, Ding. Bakamih saja, bakamih lah. Eh, Bu, betakon, nyaringi lah. Betakon, nang ibu-ibu, khusus ibu-ibu betakon, nyaringi, munnya kada menyaut, mudahan HP-nya hilang. Betakon, Bu, pian ada bisi anak binian, ya kah? Ada yang melamar lakian lawan anak pian, tapi lakiannya kada bemodal. Hakon lah, Bu? Nyaringi gue. Sekali lagi takoni nah, kurang nyaring. Bu, pian ada bisi anak binian, tapi ada lakian nang bedatang, tapi lakiannya kada bemodal. Hakon lah? Hah, dengarakan tuh. Eh, bemodal burung wara gasan napa? Ya kan? Itu ngarannya pegangan hidup ya. Kada mau bahapal. Ah, dah, Pak. Kenapa? Maidi. Mana Maidi? Tampar kade. Mbah, Pak. Yalah. Cinta, jangan mau menempati cinta zaman wahini banyak nang palsu bae. Bujur kada, Bu? Bujur, Bu ai, mudahan pian panjang umur berataan lah. Pian, Bu ai, munnya maninggal, munnya mati, laki pian 3 hari ja menangis. Tiga. Kapala lah. Bu, pian munnya meninggal, Bu, mudah panjang umur jar ulun. Ya, munnya meninggal, laki pian 3 hari menangis, Bu. 3 hari aja menangis. Setengah bulan itu santai ya lagi dah. Ya, lagi mikirakan tuh menghitung-hitung. Setengah bulan, sebulan, bah, duduk nang rokok. Nah, di muka rumah, salawar handap, kada sing bajuan, menyanyi. Barulah 1 bulan diriku ditinggalkan. Aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan setan. Orang mana, Bib? Sungai Bungku. Umar. Siapa tadi? Umar. Mana Umarnya? Ya kan? Bapak. Iyalah, itu kita. Makanya jangan jar ulun apa, Bib? Cinta itu datangnya dari hati. Ya kan? Jangan cinta zaman wahini. Apa cinta zaman wahini, Bib? C, cerita, I, indah, N, namun, T, tiada, A, arti. Cerita indah, namun tiada arti. Nah, parai. Nanti catat kekanakan nanti jelas. Bapak, ya lah. Itu. Tapi munnya kita cinta lawan Allah, cinta bujur-bujur lawan Tuhan, lawan Nabi, apa yang diajarkan Allah, kita umpati. Yang disuruh tinggalkan, kita jauhi. Ya kan? Nah, ulun, Bib, kada kawa, Bib. Sampai bangun tengah malam baibadat, sholat tahajud kada kawa, Bib. Kawanya ulun bangun tengah malam bakamih aja, Bib. Tuntung bakamih. Bapak lah nih. Tuntung bakamih guring pulang jar. Kada babasuh kah? Ai, ya, iya. Pada kana bahku ikam. Bapak. Bapak. Yalah, kada kawa, Bib, ulun kaya Abah Guru Sekumpul, Syekh Saman Mulia, Saman Jalil, Kiai Anang Sa'rani, Sa'rani Arif. Masya Allah, sidin tu bangun tengah malam sholat tahajud, Bib. Allah kada membebani umatnya. La yukallifullahu nafsan illa, Allah kada membebani umatnya terkecuali sesuai dengan kesanggupannya. Ulun, Bib, kawa sembahyang subuh ja, alhamdulillah, daripada parai. Bapak, makanya jangan tuju menyalahkan orang. Seorang aja koreksi seorang. So, tengah malam bangun menjual sayur. Setengah 2 keluar dari rumah, jam 2 ambil sayur, jual pulang. Sembahyang subuh kada? Ada nang kaya itu. Di mana, Bib? Wanaraya. Mbah, Bang. Siapa yang salah munnya kada sembahyang subuh, Bib? Kaum. Napa jadi kaum, Bib? Bangnya salah. Lain di Saudi, di Mekah. Ulun pang munnya ke Saudi itu, ya, ini mengurangi pang ulun. Dulu ulun enam kali, tujuh kali ulun sebulan setahun tulak. Wahini mengurangi ulun, Pak, ya, delapan kali, sembilan kali wahini. Kadanya mengurangi pang, untuk menambah. Ini kan aja pendek. Kemana, Ding? Kemana? Bapak, jangan buat di karung. Malah buat di karung. Itu kucing ngarannya. Yalah. Mbah, Bang. Ya kah? Di Mekah, di Madinah tuh. Bapak, rokok wae. Yalah. Oke itu, Bang. Ya, itu pang dah. Habis. Yalah. Nah, dahulu, dahulu, dahulu. Ini dahulu, dahulu. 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 Ini dahulu lah, dahulu. Bapak, di mana, Bib? Saya monggo nih. Jalannya rusak dulu, Pak. Ini alhamdulillah udah bagus. Sana nang rusak. Naik odong-odong. Ah, mati. Orang beranak, bawa sana aja pulang bulik, insya Allah beranak. Kalau usah dibawa ke bidan. Luar sana aja bawa. Ya kan? Dan selamat dunia akhirat. Amin. Amin. Ya, itu di Mekah. Mau di Mekah, bangnya subuh kayak ini, Pak. As-salatu khairum minan naum. Itu di Mekah. Kayak itu. As-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada guring. Itu di Mekah. Lain di sini. Di sini panjang banar naumnya. As-salatu khairum minan naum. Tin. Salat baik daripada guring. Iya, nang guringan berataan sakampungan. Panjang guringnya pada sholatnya. Siapa nang salah? Kaum. Makanya hidup ni munnya kada bailmu kada kawa. Kawa lah munnya kada bailmu? Kada kawa. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apa kali beraksi jam dah? Belum-belumnya lagi. Bakalahi kah? Ya kan? Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Qul, katakanlah, apakah sama orang yang berilmu lawan orang nang kada beilmu? Lain. Orang nang berilmu melajari ilmunya kepada orang nang kada beilmu. Makan wadai tadi meriga. Di dalam banyak wadai. Ya kan? Orang nang kada beilmu mendengarkan nasihat-nasihat orang nang berilmu. Makanya jangan napa, Bib, wa qaswatul qalb. Hatinya jangan karas mun dipadahi orang nang baik-baik. Ngono to. Paham? Ada pahamnya kah? Paham kada? Bulik. Ulun madahi nang kada paham. Bapak, ya lah, apakah sama surga lawan neraka? Lain. Surga neraka? Lain. Nah, surga tu bagi orang yang berbuat baik, yang rajin berselawat, surga andakannya. Ya lah. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Bapak, surga tu untuk orang nang baik-baik, nang sholat, nang zikir, nang salawat. Surga andakannya. Kan? Kenapa disuruh baca zikir? Kenapa disuruh baca salawat? Menjaga ni nah, al-muntunguh. Al-muntunguh. Mana tu lamak, mana tu ibu tu? Mana, Cil? Cil. Ding, mana, Ding? Hah? Mudahan buritnya bisulan. Nah, sama di sebelahnya jua. Nak bulikan berataan kah? Bulik ha, kada apa-apa jua. Ulun biasa ceramah betigaan. Bulik ha. Bapak. Yalah. Han. Kenapa disuruh baca zikir, baca salawat? Menjaga al-muntunguh. Supaya jangan maindiri orang. Yalah. Bil madinati ahbabun idza nadharu ilayya wallat humumi wanzalal kadaru bahibbat wa baridat watmanna musidat wa qamat wa muridat ya jaddal hasanain. Juara dua. Ingatakan juaranya aja. Yalah. Bapak, orang yang baca salawat tu aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang paling parak duduknya lawan aku di akhirat, orang yang paling banyak baca sholat. Lakum busyral ijabati wal qabuli minal maula biwasitatir rasuli. Subhana man dzikruhu aizun li dzakirihi fahuwa jalisu lahu. Allahu Allah. Halo, guring. Nya ada orang napa hadir di majelis bakacamata hirang. Nah, jangan kamu cengangi ulun itu. Katahunya napa? Ulun hati taguring. Maakal jua buhannya. Nah? Salawat dibaca, zikir dibaca. Makanya tasbih di kantong tuh jangan lapas. Ya kah? Di kantong tasbih. Nah, orang soleh tu gawiannya kaya itu, tapi lain ulun lah. Ulun abah ja ngaran Habib Soleh. Mun ulun ni, Pak, ya kaya ini pang orang ada. Harus menampari orang aja. Bapak kasihan orang ditampari. Pengkor berataan. Ya, Bapak, ya kah? Jangan buhannya nini. Dandim gin, Kapolda ulun tampari berataan. Apalagi nang nini, nini. Apalagi bubuhan Bodreksin ini. Bah dah. Gini ya. Tasbih nah. Baca astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Melihat bebinian bungas. Oh mailah, oh mailah, oh mailah, oh mailah. Madahilah menyuruh aja. Baca dikir, baca salawat. Sebenarnya nyaman aja hidup nih. Yang maulah ngalih tuh kita bener ai. Nyaman aja hidup nih, apa nang ngalih? Kada ngalih kada. Kita nang maulah ngalih. Disuruh Allah salat kada mau. Suruh Allah dikir koler. Baca salawat malas. Han, urusan dosa nomor satu. Han, tuh dan selamat dunia akhirat. Tuh aja, bagi kita ini kada bisa amal-amal kayak orang soleh kan ada. Kemana nih tuh? Di padang kadap macam-macam burung sungai kan, oi. Bapak, ada bisa amalan kayak orang soleh. Sayyidina Hasan cucunya Rasulullah tuh, Pak, Bu, ketika sakaratul maut menjerit, menangis seperti anak kecil. Lalu saat itu para tabi'in menghibur Sayyidina Hasan dengan perkataan, "Wahai orang yang diberi gelar syabab ahlil jannah, pemuda ahli surga, apa yang menyebabkan kau menangis? Bukankah engkau akan berjumpa dengan kakekmu Rasulullah, nenekmu Khadijatul Kubra, dan ibumu Fatimah Zahra binti Rasul?" Apa kata Sayyidina Hasan? Yang kau katakan itu bujur, katakan itu pas. Namun menjadi pikiran di dalam hatiku, kata Sayyidina Hasan, apakah amalku selama di dunia diterima oleh Allah ataupun tidak? Inilah yang menyebabkan aku menangis, kata Sayyidina Hasan. Cucunya Nabi Sayyidina Hasan menangis, takut kalau amalnya kada diterima Allah. Kaya apa lawan kita? Nang ini nih. Bapak, ya kan? Salat sedikit, dikir sedikit, ibadah sedikit, seberataan serba sedikit. Makanya kita lawan Nabi ini jauh bedanya. Kalau kita nih ibadah sedikit, sembahyang sedikit, ini sedikit, Nabi makannya sedikit. Kita pang sedikit-sedikit makan. Nabi guringnya sedikit, ada kita sedikit-sedikit guring. Ya kita di majelis gin babantal. Guring, ujar guru, hadir ke majelis kah, duduk di majelis biar kada mendengarkan di sini dapat pahala. Bujur jua pang. Tapi punya guring tarus kaya apa? Di majelis babantal, bah pal jua. Nah, toh, yalah. Man, dan kita dapat rahmat dari Allah. Ya kah? Dan yang terakhir, yang terakhir ada tiga hal yang paling berharga di muka bumi. Yang pertama kasih sayang, nang kedua cinta, nang ketiga kebaikan. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asya'tum falaha. Kalau kita berbuat baik, kebaikan yang kita perbuat gasan kita seorang jua. Tapi kalau kita berbuat jahat, kejahatan itu pun akan kembali kepada seorang jua. Han, ujar Al-Imam Ghazali, "Idza ahabballahu abdan ista'malahu fil awqat." "Idza ahabballahu abdan ista'malahu fil awqatil fadilati bi fadilil a'mal, wa idza maqatahu ista'malahu fil awqatil fadilati bi sayyidil a'mal." Idza ahabballah, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mencintai seorang hamba, maka Allah akan mempergunakan hamba itu untuk melakukan hal-hal yang baik di waktu-waktu yang baik pula. Saat kita ini berada di waktu-waktu yang baik. Jangan kita bulik dari majlis, gawian kita kada baik. Naudzubillah min, naudzubillah min. Ujar guru mendengar pengajian di majlis, ambil yang baik, yang buruk buang ja. Sekalinya napa? Sandal Habib di cuntan. Maambil yang bagus, ujar gurunya. Bahapal ini. Ulun dua kali kehilangan sandal dah. Untung ulun anak sini sandal. Jaka tidak bisa, buhannya nih pang mincar dah. Semalam ulun ceramah di Banjarmasin. Berangkat besandal, bulik kada besandal. Berangkat jadi kiai, bulik jadi hantu. Jadi orang gila kada besandal. Bahapal ulun nih. Ambil berkat ja. Itu lain berkat, maling ngarannya, tahu kah? Hantu. Ya lah. Bah. Jadi hidup ini apa, Bib? Bahati-hati, intabih, kata Rasulullah. Umur kada nang tahunya. Hati-hati, umur kada nang tahunya. Banyak wahini orang nang mati mendadak. Dangarakan. Oke. Dangarakan, Kai. Banyak. Khusus nang tua-tua nih. Ya kah? Ulun kena bedudi ja. Banyak orang mati mendadak wahini. Hati-hati, Pak, Ibu. Semalam ada orang ke rumah ulun 3 bulan yang lalu. Gara-gara beteleponan lawan bininya aja. Belum tuntung bepander, mati. Sekalinya pulsanya habis. Hati-hati. Mati mendadak. Hati-hati. Ada nyetir mobil, belum sampai ke tujuan, mati. Minyak habis. Ada. Nah, jadi ingatakan, ya kah? Nah, hati-hati. Nah, kalau urusan kematian, kullu nafsin dzaiqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar fa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Semua nang hidup pasti bakal meninggal dunia. Pasti mati. Bakamih. Tuh, ya Allah, basah kedua-duanya bakamih. Padahal banjir. Ya kan? Semua nang hidup pasti bakal meninggal dunia berataan. Kada bapilih. Nang ba-make up, nang glowing, glowing tuh jangan tuju tebal-tebal. Gincu jangan nang harat-harat, nang murah-murah haja. Munnya mati kan dikincui jua. Bapak, ya lah. Ha, hati-hati. Ya kalo, Bu? Hah, munnya mati kan muha pucat berataan. Ya kah? Mana orang mati bejelang? Ada lah orang mati pakai bulu mata palsu? Kadada. Pakai anu nih, apa nih ngarannya, softlens. Meninggal pakai softlens, ada lah. Baca malaikat merek seruan di mana aja malaikat. Kada mau. Ya lah, ada lah. Kadada. Han, ya kan? Kullu nafsin dzaiqatul maut, nang hidup semuanya pasti bakal meninggal dunia. Ingatakan. Bah pang, wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun manusianya, akan melewati sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Munnya baik kelakuan, akhlak baik, salat digawi. Nah, mendusur baik, seret, sampai ke sana. Tapi munnya banyak dosa, madu ayam, menjinet, main judi online, nguntal kecubung, kecubung diuntal, jangan spiritus diminum, lawan solar, bensin campur, minum, cucul, meledak parut, mati, ucus keluar, ranai. Bapak, sekali nak melangkah, tacabur sekalinya. Ha, pian tahulah. Di akhirat, amunnya kita banyak dosa durhaka kepada Allah, awak kita ini napa? Jadi bahan bakar bae. Bujur. Mbah, pang. Bayangkan pian. Munnya tacabur pian ka api neraka tuh, naudzubillah. Nang kaya ulun semalam di Tamban, ceramah. Harus tacabur. Kenapa jadi tacabur? Kelutuknya bejalan. Bayanak naik, babingkut, bejalan kelutuknya. Paksa ya bacabur. Sisa bolang aja lagi. Untung kada dikatapel orang dikira buaya putih. Bungul banar. Kepala Habib dipadahakannya buaya putih. Ha. Nah. Mudahan kita selamat berataan. Anak cucu kita. Jaga anak cucu kita baik-baik. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu, keluargamu dari siksa api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kenapa, Bib? Ayo kita berdoa minta kepada Allah. Jangan kita bulik tempat ini terkecuali semua dosa kesalahan kita diampuni Allah. Amin. Yang punya niat hajat mudahan segala niat hajatnya dikabulkan Allah. Yang bisi anak cucu mudahan anak cucunya jadi soleh solehah. Hidup beriman, mati beriman, husnul khatimah. Mudahan kita ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, husnul khatimah. Mudahan kita dosa kita diampuni Allah, dipanjangkan umur oleh Allah. Yang sakit, yang garing mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kampung ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kampung ini mudah-mudahan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan jadi kampung yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rabb innaka antat tawwabur rahim. Dan mudah-mudahan almarhum Kadri bin Ismail yang telah meninggal dunia, haulnya yang ke-27, mudah-mudahan kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jannah, di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita seberataan insyaallah. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan, hajatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dah, ini saja yang perlu sampaikan. Kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta redha, minta makan, minta duit. Wal afu minkum. Tapi baluman jangan bulikan dulu. Habis ini kita betahlil. Ya, yang penting tu tahlil doanya, doa pian tu berataan tu nah, nang mendoakan almarhum itu yang penting, jangan bulikan dulu. Nah, habis tu hanyar kita bagi, habis ini bagi nasi. Ya, sebelum bagi nasi, nomor telepon ulun bagi dulu. Mana banyu tadi? Habib Mas Arif, mana banyu? Banyu ulun. Tuh ada ulun bawa banyu, kena dibagi sana berataan. Hadiahnya 10.000. Bahadiah, kada mau pang kada bahadiah. Banyu hujan tambahi banyu ulun kena bagus tuh. Nah, tuh ada banyu hadiah dari ulun. Doakan ulun mudah sehat panjang umur. Lah, ada banyu, kena anu kan panitia minta tolong bantuakan. Ya, itu ada banyu dari ulun, ada gambar ulun, ada nomor HP. Jadi kena dibagi siapa nang handak itu hadiahnya 10.000 rupiah. Buai, bagus gasan anak-anak pian nih, diusapkan ke muka anak pian nang berusaha. Cirami muka tokonya, nang bisi laki pemamaian, penyarikan, nukar tiga buai. Kaya apa caranya, Bu? Nang pertama minumiakan, nang kedua tampungasiakan, masih bebe lagi, nang sebutingnya tawakakan ke muhanya. Ya kan? Ada tuh nomor HP ulun ada. Jadi misalnya menghubungi ulun silahkan pian. Handak umroh kah lawan ulun siap. Nah, itu ada kena dibagi panitia sambil bagi nasi, sambil betahlil, bediam aja, jangan banyak pander. Kita baca tahlil, habis ini kita baca doa. Habis baca doa, bulikan sabarataan. Mudahan sehat panjang umur, tahun dudi mendapat pulang. Amin. Ya rabbal alamin. Lah, nah itu banyak dibagiakan. Nah, mudah-mudahan insya Allah 10.000 yang pian keluarkan malam ini, mudah-mudahan besok diganjar yang lebih dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Dah, ini saja yang perlu sampaikan sekali lagi. Minta maaf, minta halal, minta redha, minta makan, minta duit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.